George, Mami, Ardo, Papi hari ini antar Sarip mau pergi belanja, habis berasnya. Nih hari ini turun salju, jalan dingin-dingin gak apa-apa, karena di asrama atau di apartemen semua pada jalan, jadi kita juga nggak mau ketinggalan. Ya kebetulan juga persediaan dari ini omnya ini habis berasnya, jadi kita sekalian belanja. Oke, nantikan video selanjutnya. Oh, nih lihat nih. Saljunya turun tebel. Seperti ini, licin lagi. Nggak ada payung kita. Ya, kita sudah jadi suku Eskimo. Oke. Untuk anak-anakku, Mami, selamat Hari Natal, selamat Tahun Baru. Semoga tahun depan lebih baik dari tahun-tahun kemarin ya. Kita bisa berkumpul lebih cepat, udah dapat hasil, lalu apa yang dicita-citakan, didoakan, semoga bisa tercapai. Oke, dadah dulu ya, kita mau jalan. Nih, saljunya rata. Hujannya rata. Hujan salju. Lihat, basah. Nih lagi. Permadani karpet salju. Karpet salju ini. Ini karpet salju loh. Ini mobil dibiarin aja begini loh. Wih. Ya, setelah lagi kita sampai. Setelah lagi kita nyampe deh. Ini Saripnya dia mau bikin satu kenangan. Ya, my love siapa ini? Aduh, tebal sekali. My love, I love you katanya loh. Nggak tahu siapa. Ini loh. Nih pohon pada putih semua. Wih. I love you katanya tuh. Ayo jalan lagi. Hah? Tuh. I love you Indonesia apa siapa gitu ya. Wah. Ini lihat nih loh. Nih kayu semua pada penuh salju. Nih. Jalan-jalan penuh dengan salju, dingin sekali. Tuh pohon. Apa yang ketinggalan tuh? Sarung tangannya Om Sarip jatuh. Dingin. Yo. Ini papi lagi beli
persediaan sudah habis seminggu gitu, tapi nganterin Saripnya beli beras, Papi sih beli cukuran jenggot cukuran kumis aja, lupa bawa ya. Oke, lihat nih, langitnya, lihat langitnya, penuh. Nggak ada matahari, Halo, kembali lagi ya. Jangan lupa di subscribe ya. Nih lihat nih pohon-pohon ini. Ini semua putih semua karena salju. Putih semua. Wow. Di sini gelap hujan salju. Begini sudah ngerasain hujan salju di Eropa. Ya. Tuh. Om Saripnya pinter, dia bawa payung dia. Jadi nggak basah dia. Apinya nggak ada. Untungan tiketnya bisa. Banyak sekali ini saljunya di kepala. Luar biasa. Oke ya, momen luar biasa hari ini, diguyur hujan salju. Halo George, nih tebal saljunya, tapi udah mau sampai. Lihat nih, sepatu Papi, lihat. Lihat sepatu Papi. Oke ya, nanti Papi bikin videonya ya. Papi edit dulu, sambung. Oke, dadah.